Mwabwino kwa nonse ndipo ni nthawi ya zanyengo pomwe lero tikuyembekezeranso mvula kugwa madera ochuluka a mchigawo chakumpoto komanso amphepete mwa nyanja ya Malawi monga mkhotakota. Komabe mvula imene igwa madera ochepa kwambiri a mzigawo zapakati ndi kumwera komanso tikuyembekezera nyengo yachifunga mwapo ndi apo madera mchigawo chakumwera. Tikulandirabe mphepo ichokera kumwera chakumvuma yomwe ikulimbikisa dera lodzesa mvula lotchedwa ITCZ madera mchigawo chakumpoto lomwenso pano liyambe kukhuza nyengo ya madera ena amphepete mwa nyanja ya Malawi. Kwacha kwa dzuwa lero madera mchigawo chapakati ndipo mitambo ikuoneka madera mchigawo chakumwera komanso tikuyembekezera nyengo yachifunga mwapo ndi apo. Mvula yamphamvu tikuyembekezera madera amphepete mwa nyanja ya Malawi komanso madera okwera mchigawo chakumpoto monga Uchitipa komanso Kurumphi. Lero mbandakucha kunazizira pang'ono kunzuzu kulilongwe komanso ku Blantyre komabe kunali kwa nyengo yofunda madera amphepete mwa nyanja ya Malawi komanso madera mchigawo cha mtsinje wa Shire monga kwa Ngabu ndi madigiri 24. Chakumasanaku tikuyembekezera nyengo ya mphepo madera a mchigawo cha mtsinje wa Shire koma mitambo ichuluka ioneka madera okwera mchigawo cha kumwerachi ndipo mvula yowaza igwa madera ochepa mchigawo chimenechi. Tikuyembekezeranso mitambo kuoneka madera mchigawo chapakati ndipo mvula yowaza igwanso madera ena mchigawo chimenechi. Mitambo ichuluka ioneka madera mchigawo chakumpoto ndipo mvula yamphamvu igwa Karonga komanso Kuchitipa. Chakumasanaku kufunda ndithu Blantyre ndi madigiri 28 komanso kulilongwe ndi madigiri 25 kunzuzu. Tiyembekezere nyengo yotentha pang'ono madera amphepete mwa nyanja ya Malawi monga ku Karonga, ku Nkatabe komanso ku Mangochi. Mauno mnali ndine Alick Chibanthowa khala ndi tsiku lopambana.